Aro khe chwng metro bazar o thanglai tongo dress rok nailai mihi aro pai ani nai tongo mamsa khe belai khe tongthokjak ha aro metro bazar o thangye najakbailai ha kacholi rok naithokbai aro khe city gold mathiya aro malik sikiri khe hai nai thanglainai naidi naithokma belai khe naithokbai kha kwbangma tongo aro khe chwng thanda nunglai tongo tongflamani aro thanda manunglai kha ero khe ang sari o khe miya paiui tobokha 20 taka khe makha last ba miya belai khe thokjago hamjago miya no aro khe ang aa bazar serui tongo aa bazar sermani nai tongbaidi aa bazar belai khe thogo haini bangui aa bazar mashungkha jotono hambai।